Hi, it's me, Edison, and welcome to a Femmes React for the Eclipse, episode 9. We are here for another week watching Kaltong and First. I'm trying to remember what happened last week, but it'll come back to me as I get to it. I think the pacing has dropped off a little bit, but I'm curious to see what the major themes are and what they're progressing. Let's see what's happening here. ตัวละครพฤติ อาจารย์ชาดกใช่ปะเขาบังคับมึงมาใช่ปะไม่มีใครบังคับกู Well, technically, Chadok isn't forcing him to do things because he's not really aware of the brainwashing and the influence that Chadok has over him. It's more of a gentle nudge. It's more like, I don't have to give you the scholarship, but if you do what I say, I'll give it to you. And they don't know how to play cool, but it's a little sus. Oh wait, is that his diary? So did he actually find his diary at Chadok's desk? งั้นก็รีบขึ้นห้องนะเดี๋ยวจะโดนหักคะแนนทั้งห้อง Because I read somewhere that Tua might have dropped it while he fell over. But why would Tua have it? Because it's Neo. Neo has it. But remember when Kaltung told Tua something at the beginning and then Tua's like, don't tell anybody. Like... กูว่าแม่งต้องอยู่เบื้องหลังการตายของน้ากูอะไม่งั้นสมุดนี้จะไปอยู่ในห้องมันได้ยังไง Which note? Is that your notebook? Yes, okay. กูเคยถามเขาแล้วนะเว้ยแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไป แล้วมึงก็เชื่อเขาเหรอ เป็นไรปะเนี่ยไอ้ไหวปะเนี่ย Well, no. I mean, he thinks Shadow killed his uncle, so he must be raging. ไหนมึงบอกว่าน้ำมึงเสียไปแล้วไงอยากเห็นหน้ากูปะ Oh, it's the big reveal. The big reveal. Oh. Oh no, that's morbid. Oh gosh. เนี่ยหน้ากู I thought you were just gonna show him a photo. นี่มึงเก็บน้ำไว้ในห้องนอนเลยเหรอ เช็ดตัวให้กูหน่อยดิ ตัวมึงก็เช็ดเองดิทำไมกูต้องเช็ดให้มึงด้วยอะแค่กูมาส่งมึงเนี่ยมันก็มากเกินไปแล้วเว้ยโอเคปะเนี่ย My god, First. It's no time for games. Kaltung is being frail and baby, and so it's the right thing to do. But I guess it's like his own battle against himself that he's fighting. It's so fascinating because, I've never seen this done outside of BL. It must be so intimate as well. No, wait, I'm sure that's what they do in hospitals. Is he gonna get, does he have no other photos of Shadik around? Or มีทิพย์ไทลีนใครกังวลมึงกินยานี้ด้วยเหรอ Oh, they both take stress meds? I mean, you wouldn't recognize the name unless you were taking the same thing. ตอนกูไปบ้านมึงอะกูชอบมองเวลามึงอยู่กับพ่อกับแม่มึงมากเลยพอไข้ลดแล้วมึงก็กวนตีนเหมือนเดิมเลยนะไอ้หน้าไม่อาย That house is huge. ห่างกันเยอะ Oh ๆ my นะลู god. กเนี่ยอายอ่ะเขามีแฟนยังอ่ะ Oh my god, that's nosy. Oh my god. มึงอย่ามามั่วดิกูไปมีแฟนตอนไหน กูไงกูเป็นแฟนกูไงฟองติดหน้าไงล้างจานยังไงของมึงเนี่ย กูตั้งใจอะ สกมุกว่ะ ฟองก็เลิกแขนมึงเหมือนกันเนี่ยมึงก็ซกมกเหมือนกัน มึงแกล้งกูอ่ะ
Oh my god. They're always picking fights. Yeah. Stop it. เคสดีเหมือนกันนะเราอะ แน่นอนสิแม่ เหมือนแม่ไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าทิ้งอายนะลูก ยังลบมันลืมแม่งก่อนเรื่องอีกแล้วมึง That's fine. Just let them do their thing. เราดูในชีวิตดิ Like, whatevs. It's cool. วันล้างอาถรรพ์สุพโลร่วมพิสูจน์ความจริงว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง ในเมื่อโรงเรียนไม่ใช่ที่ปลอดภัย ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเจอกันข้างนอก That's a good point. I mean, like, hey, like, the curse has to be fake. แอชมิล Oopsies. So, like, I guess, like, the best thing you can do is sell it as a safety hazard and be like, WTF, you're putting students in danger. ความจริงว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง Ferris might be in นอก trouble. เหรอวะ It's so interesting how much activism is done on Twitter. It's a new age, definitely. And Twitter ไม่ is ได้ the place for it. จะให้เด็กนักเรียนพวกนั้นไปม็อบนอกโรงเรียนไม่ได้ Well, what are you gonna do, babe? แต่พ่อ Like, คะ what can you เด็ก do? ๆอาจจะไม่มีอะไรเสียหายร้ายแรงก็ได้นะคะ ไม่เสียหายอะไร อาจารย์ไม่รู้นะสิ ว่าสมาคมศิษย์เก่าครูตัดงบโรงเรียนของเราไปตั้งเท่าไหร่แล้ว นี่เป็นเพราะความหย่อนระเบียบของพวกคุณ Okay. แล้วไอ้ชมรมสารวัตรนักเรียนอะไรของเธอเนี่ย ถ้ามันมีแล้วไร้ประโยชน์ ก็ยุบมันไปซะ Oh my god. Well, I guess she's the real villain of the season. I mean, like, I don't know. I don't like her style. I'm just like, if you don't have anything constructive to help out with, you can't just be like. But I guess she's kind of representative of just ไปจัดการ enforcement attitudes. เธอคงไม่ลืมใช่ไหม ว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะใคร ทางโรงเรียนมีนโยบาย ห้ามนักเรียนพูดถึงเรื่องประท้วงอีก Oh gosh. Okay. That's interesting. You can't enforce that, but it's very the George Orwellian stuff. Not that I read the book, but I'm guessing that's part of the heading. I guess this gives us an insight into censorship and stuff that might be happening. ทางโรงเรียนให้ขึ้นแบล็คลิสต์และจะหามาตรการลงโทษอีกที แบล็คลิสต์นักเรียนตัวเองเนี่ยนะครับ ใช่ พวกเราต้องหาทางหยุดพวกเขาให้ได้ก่อน I'll be more ไม่อย่างนั้น creative. โรงเรียนจะให้คนนอกมาจัดการ คนนอกเหรอครับ They're like, oh god. I was gonna say they're like those three ducklings from Donald Duck, the little cousins. Everyone's wearing their own color. I wish I had that, but also, what's going on here? Did Powin set this up? Oh, it's just paint. That is beautiful writing, I will say. The calligraphy of Powin is extraordinary. I low-key want Tua to be evil. I don't want it to be Powin. It's like way too obvious. But I don't think it's meant to be a mystery. I think everything is meant to be just an allegory for like what's happening in actual society. แต่เราหา IP address จาก Twitter ไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ เราก็เลยต้องสร้างลิงก์ปลอมขึ้นมาไง เพื่อให้คนเขาคลิกออกไปเว็บนอก แล้วก็ค่อยไปดัก IP Oh wow! When did Calton become a hacker? กับดักมึงอย่างห่วย ดู โคตรแก่ And a graphic designer. This is a very interesting direction on how to catch whoever did it. I will say it's nice to have your babies be a bit woke, I think. ปากของเปื้อนอะ It's like very strange because sometimes human TV isn't woke
at all. And at least for these boys, you know, you have less of a heavy conscience rooting for them or being their fans if they're a bit politically aligned to where you are. And for some people, I think that's really important. มึงว่ามีใครอีกปะที่เป็นลัทธิข้างสุพรรณ Pawin, it's time for Pawin to get a storyline. There we go. I really want it to be ไอ้ Tua โม though. กูรู้นะ ว่ามึงเป็นคนเผาใบปลิวของไอ้แก๊งนั้นอะ Huh? When? When was this? กูก็แค่อยากช่วยมึงปะวะ แค่งานง่ายๆอะไม่ได้ทำร้ายใคร Why not just burn them all at once? Why do them one at a time? Is he the bad guy or is he the decoy? Like, ไอ้อะมึงรู้ตัวปะว่าเดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปอะ ชมรมสารวัตรนักเรียนว่ายังไงอะเรื่องประท้วงอะ เขาบอกให้ไปจดชื่อคนที่จะไปประท้วงว่ะ แล้วถ้ากูไปอะมึงจะจดชื่อกูปะ I wish I had someone more knowledgeable than me because I don't read up on things. I'm not much of a reader. But taking names, I think first censorship and then monitoring, taking names of your enemies and putting them on a list is kind of a bit of a slippery slope or red flag, historically, I think, of more of the dictatorships that have caused problems. ห้องนะเว้ย The fascist and etc. I'm not comfortable talking about that because I don't know too much about things. And I don't want to make you look ก็ dumb บอกทำความเคาร because I พ don't know anything about เอา stuff. กันบ้านไปส่งเหรอวะในเฟซอะมีคนแอดเฟรนด์กูมา ชื่อบรูซเวน เหรอ กูว่ากูรู้สึกดีกับเขานะ มึงไปรู้สึกดีกับคนที่มึงไม่เคยเห็นหน้านะ How do you know you haven't met? How do you เข้า know? ใจตัวเองเหมือนกันอะ How do you know? แต่ว่า ถ้ากูยอมไปเจอมันอะไอ้ถั่วมันก็รู้เดี๋ยวว่ากูคิดอะไรกับมัน แล้วไงอะ So, กลัวโดนมันปฏิเสธเหรอ yeah, you gotta just กู do ไว้ it ใน for ตัวกูโดนมันปฏิเสธ Then why aren't เขา you จะแต่ง doing เป็น it? หมูสาว แต่นี่มันคือไอ้ถั่วไง ๆกูแค่ยังไม่พร้อมอะไอ้เชี่ยกูไม่รู้จะทำไงเลยจริงๆวะกูไม่รู้กูรู้สึกอะไรวะแต่แค่เวลากูไม่เห็นมันในสายตากูโคตรเป็นห่วงมันเลยอะ Oh, that's so nice. I love getting advice from Chunlati. It's like a throwback when they were friends. And Chunhan Chunlati. Oh, and Na gets to find a new กู boyfriend. ชอบเวลาที่มึงยิ้มกว้างๆแบบนี้นะ น่ารักดี Why do they look so good with wet hair? It's irresponsible. นั่งกินข้าวกับแฟนแต่มึงเสือกมือแบบเนี้ยมึงมีกิ๊กเหรอ มึงมีกิ๊กเหรอ กูขี้เกียจเถียงกับมึงละ มึงรีบกินแล้วรีบกลับไปปะ เนี่ย มึงรีบได้กูกลับแบบเนี้ยมีกิ๊กชัวร์เลย มึงนี่มันหมกมุ่นแต่กับเรื่องไร้สาระจริงๆนะ เวลามีคนทำอะไรดีๆให้มึงเนี่ย มึงก็ต้องขอบคุณ เข้าใจไหม ได้สิ มึงชอบกินวาซาบิเหรอ มานี่เร็ว ฮะ Oh เร็ no. ว คนดีต้องได้รับการขอบคุณ เร็ว Is that a dumpling? Dumpling and wasabi. I thought that was an egg roll. What was that? คุณนะ You don't put wasabi on dumplings. Oh my god, that looks like a wonton. คุณนะ ไม่เป็นไร I wish that was ต้อ real. งมาเตงกูมาเนี่ย I wish that was real. There was no wasabi ข้าว there. คนเดียว There was like zero wasabi. Something I'm not too keen about right now is just like the pace of the relationship. It's like, I don't know, it's like 50-50 plot relationship, but both are kind of, I feel like we're just scratching away at the sand and we're not really getting enough of things. I just keep scratching. โรงเรียนจัดการแย่มากอะเราควรจะทำอะไรบ้าง It's so interesting to see Tua change as well. And I'm trying to figure out why that there's been that evolution. Because before he was kind of like, I'm gonna chill, I'm gonna stand back.
because I just got to keep my head down, work hard, get into uni, and then it's not my problem, which is, I think, sensible in this context because you just got a year left of high school and then you're gone, and it's just like, you know, it's done and dusted, unless he's a mole. For shout out, like, when did he grow? Unless he's doing it for his stepdaddy. เชื่อเรื่องอาถรรพ์เหรอ Also, there's like, do all the prefects know it's fake? มาเจอกันที่งานไหมคราวนี้มึงก็จะไปด้วยเหรอ I wish they built this relationship stronger. It's กู just ก็อยาก like, ลองพิสูจน์ดูเหมือนกันว่าอาถรรพ์สุภโลอ่ะมันจะขังจริงไหม it's interesting. Their relationship has ที่มันมี been เรื่องเล่าที่แต่งขึ้นมาเพื่อทำให้คนกลัวทั้งนั้นแหละ has been kind of relegated to the cafe with the mom, and then it hasn't really developed since then. But also, yeah, Cao Tung's influence on him has been really subtle. But this is pretty like pertinent. Is that the word? It like every place does have its sort of religion or culture or narrative to ที่มันมีเรื่อง control เล่าที่แต่งขึ้น people. มาเพื่อทำให้ It's good to start They always have a questioning phone call, pre-existing แล้วใครวะที่เป็นคน things. เริ่ม ไม่รู้อ่ะ แต่ที่แน่ๆนะ But it's kind of like interesting how this would only be, say, like a 20 to 30-year-old curse. เรื่องที่อยากจะเล่าไม่ใช่เหรอ I have no idea where AJ's. มีหลายเรื่อง No, okay, well, AJ's plot has been so redundant because he's like, I just want to do film after graduation, but I feel like he's going to document something along the way that'll help the fight against this. Or he'll be a documentarian, or that's how he's going to get into universities. He's going to tell the tale about how the curse was. หนังที่ชอบ It's the only relevancy that he might have to the plot. He's going to help expose the curse through his เอ่ film. อผมชอบงานเขียนบทของพี่คน Right. หนึงอยู่อะครับ ผมกำลังสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเราอยู่ครับ การชุมนุมประท้วงกับอาถรรพ์สุปโลครับ Hmm. This slow motion. That's ridiculous. I don't think I would be confident in my swimming ability ต้องคอย and just have my elegance in motion to be like, please capture me in slow motion. Like, that's appealing. I don't know anything about swimming, but didn't look very good. But why are we all swimming? Oh, those shorts are pretty. ไม่มีใคร It เข้ามา allows ส for นใจอะไรหรอก maximum mobility. Feels like I'm wearing nothing at เพื่อนช่วยดึง all. เพื่อนขึ้นมาเอง มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ก็กูยังไม่ได้ว่ายน้ำเลยอะว่ายกับกูก่อนดิ But why are we at a swimming pool today? กูชอบเวลาที่มึงยิ้มกว้างๆแบบนี้นะ น่ารักดี กูไม่ได้น่ารักเว้ย กูอะสายเข้ม ประธานชมรมสำนักเรียนมึงรู้จักเปล่า Oh, Puff Rest, he looks so cold. นี่มันในโรงเรียนแล้วเว้ย Oh, classic. Classic. First kind of went for it. He went for it. He was the one who did the pushing. Okay. Hmm. นี่กูก็ใส่เสื้อผิดระเบียบมาตั้งนานแล้วนะเว้ยทำไมอาถรรพ์ไม่เห็นเล่นกูสักทีวะ เดี๋ยวหามึง ทำไม มึงจะทำอะไรกูอีก ไอ้ไอ อย่าไปมองใครแบบนี้นะ กูห่วง I was just gonna say before that scream. That's cute. I feel like they're at a stage now there
Calton got his way. Like Calton finally managed to break through the first, and then I feel like now they're finally close. It's nice. It feels like the feelings are reciprocated. I don't know how that happened, but now we're at a stage where it's nice. It's cute. It's cute. The vibe is cute. I'm sure it's chill. I'm sure nothing happened, right? It's just someone's burning a doll. That's all. Is that Gloria? Oh, it's Gloria. She's going into my fleshy. It looks so scary. Are those the names? Oh no, it's the jummies, the jums. So someone made a doll of the jums. Like, that's not supernatural. Someone obviously did arts and craft, put it on fire. Like, there's definitely a culprit behind this. It is strange that the school isn't taking that seriously though. พวกเธอเป็นนักเรียน มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป หอมแก้มกูหน่อย กูอยากมีโมเมนต์ดีๆตอนเช้าอ่ะ Okay, episode 9 of The Eclipse. Look, I am starting to feel the romance. I am appreciative that First is starting to kind of be open to the feelings. I guess he was before, but I feel like he finally crossed the line underwater, and then after their underwater kiss, I think that gave Cal a bit more sense of security. Before it felt like he was just putting up a front and faking the relationship. But, well, they kissed before as well, but it still didn't feel like First was reciprocating like 100%. And now that they both have this bond where they trust each other, and you can kind of sense that that's where they are, at a place where they're intimate and they've become so vulnerable about each other's situations that they kind of, are really close now, because Calton hasn't revealed that First is the curse initiator. And I think First has seen so many moments where Cal has been very vulnerable, physically sick, but also like emotionally at some breaking points. And those are sort of the situations that when you let other people in on that version of you, then you kind of feel safe. So I feel like they feel very safe with each other. The show is really taking its time with the whole curse thing. I'm just wondering if it's a slow burn until like something really dramatic happens, or I'm still trying to understand if the mystery is about who is continuing the curse, like if it's Pewin or if it's Nia or Tua, like, cause it would be more interesting if it was Nia or Tua who was still doing that, because I would want to know their motivations, because Pewin's motivation would be a bit obvious, but then that ties in more properly to the theme of this show, which is this authoritarian culture and attitude breeds the people who are kind of like, pick me, I want to be rewarded and part of this system, and I'll, do your law enforcement and stuff like that. And so that's more like obvious, but, thematically relevant. I mean, I like where the relationships are now. It just feels that at episode 9, I just thought we would be somewhere further. The character relationships aren't as fleshed out as I want them to be. But I guess a lot of the screen time is just going through the ABCs of... The ABCs is this show just kind of spelling out the parallels to what's happening potentially in their culture and their government. And they have to make it really abstract, but like the warning signs of authoritarian and oppressive power systems. I don't know, like I wish I had more insight to offer, but I think I'll just keep watching and see like where it goes and what the messages are ultimately. That's it for us for The Eclipse episode 9. Hope you enjoyed this reaction. Let me know what you thought of the episode. Please support this channel by liking the video and subscribing to us if you want. And see you for next week. Until then, take care of yourself. Bye from Friends React.